Haigh gach duine, seo iad na freagraí le haghaidh leathanach 118 agus 119. Tá súil agam go raibh sé dúshlánach. Ná bí ró-bhuartha fúthu. Tá súil agam go raibh sé ruainnín beag níos soiléire tar éis na físeáin. Más rud é nár éirigh leat gach rud a thuiscint, tá sin ceart go leor freisin. Bhí na ceisteanna seo agus an ceist 4 ar leathanach 119 an-dúshlánach so look, beidh muid ag bogadh ar aghaidh go dtí rud éigin nua. Más rud é gur thuig tú an chuid is mó, beidh mé sásta. Rachaidh muid tríd na freagraí go sciobthaí. Leathanach 118 i dtosach báire. So, an méid a bhí ann ná 60 cileagram, bhí méadú mar sin 10% de sin, sin 6 agus críochnaíonn tú suas le 66. So bhí sé 60 san méid a bhí ann, an méadú ná 6 cileagram. Ceist 1B, Bhí sé 30 ceintiméadar, chuaigh sé suas 50%, sin 15 ceintiméadar, so sin an méadú, agus an méid nua ná ceathracha 5. C, Bhí an €8 sin cosúil, cothrom le 40% den méid a bhí ann, so an méid a bhí ann ná €20, thit sé €6 agus anois tá sé €12 ansin. Ná déan dearmad gur laghdú a bhí sa cheann seo. D. Is 18%, 18 lítear gabh mo leithscéal, sin dó thar trí den t-iomlán a bhí ann ag an tús. So an t-iomlán a bhí, nó an méid a bhí ann ag an tús ná 27. Chuaigh sé suas 18 agus mar sin tá sé ceathracha 5 anseo. Agus an ceann deireanach ansin E. An méid a bhí ann ag an tús ná 32 ciliméadar. Fuair tú 75% de sin, b'in 24, agus nuair a chuir tú le chéile iad, bhí sé 56 ciliméadar. Arís, bhí sé sin an-dúshlánach, más rud é go raibh tú go hiomlán caillte, ok. Feicfidh muid cén chaoi ar éirigh le gach duine sna ceisteanna eile freisin, ok? Ach bhí sin, bhí sin an-dúshlánach. Right, ceist 2, just rachaidh muid tríd na freagraí. 2A, 60%. 2B 40%, 2C 33 agus 1 thar 3%, 2D 11.1%. Ceist 3, 37 agus 1 leath faoin gcéad. Ceist 4, 27.6 cileagram. Ceist 5, 200 ubh. Ceist 6, 27%. Agus an dúshlán a bhí ann, bhí sé 157.14. ceintiméadar. Mar a bhí mé ag rá díreach ansin, bhí ceist 4 dúshlánach anseo, tiocfaidh muid go dtí sin i gceann soicind. Ceist 1A, 140, 1B 60, 1C 6 agus 1D 49. Ceist 2, A bhí sé 14, B 42, C 28 agus D 102. Ceist 3, bhí sé 62.5 ciliméadar san uair. Now, an rud a bhí i gceist le ceist 4, agus mar a deirim, bhí sé an-chasta, bhí ortsa iad seo ar fad a oibriú amach, cineál cosúil leis an cheist a bhí ar leathanach 118. Agus ansin bhí ortsa iad seo ar fad a oibriú amach. Agus bhí na freagraí le haghaidh gach ceann acu seo cothrom le ceann amháin de na freagraí seo freisin, agus bhí ort iad a meaitseáil suas. Bhí sé sin dúshlánach. Rachaidh mé tríd na freagraí ar aon nós. B'fhéidir go bhfuil cúpla duine théis é a fháil déanta. Níl mé ró-bhuartha más rud é nár éirigh leat é a dhéanamh mar sin cineál rud atá deacair a mhíniú nuair nach bhfuil muid sa seomra ranga le chéile. Ach, look, seo iad na freagraí ar aon nós. So an chéad cheann sin, 7 thar 4, sin cothrom le 8, 7, 5. So 4 thar 4, sin cothrom le €5. Agus tá €5 cothrom leis an darna ceann anseo, 8% de 62, 50. An darna ceann anseo, 80% cothrom le €1, 80, mar sin tá 100% cothrom le €2.25, €2.25. Agus tá sin cothrom le D, an ceathrú ceann anseo, laghdú 66 agus 2 thar 3% ar 6, 7, 5. An tríú ceann. Tá 6 thar 5 cothrom leis sin, so bhí ort an t-iomlán a fháil agus ansin 50% de sin a fháil, so sin cothrom le €1.20. Agus tá €1.20 cothrom leis an cúigiú ceann anseo, méadú, sin cothrom le 2 thar 10, méadú 2 thar 10 ar €1, so €1.20. An ceathrú ceann, bhí sé, seo an ceann b'fhéidir is soiléire a bhí ann, méadú 25% ar €1, sin €1.25. Agus bhí sin cothrom leis an chéad cheann thuas ansin, laghdú 75% ar €5, mar tá aon ceathrú de €5 freisin cothrom le €1.25. Agus an ceann deireanach seo, is méadú 10% ar seo ag 20 cent. So 10% cothrom le 20 cent, an t-iomlán €2. Más rud é go bhfuil 10% cothrom le 20 cent, €2. Agus tá sé sin cothrom le C, nó an tríú ceann, 4% de €50. Más rud é gur éirigh leat aon chuid de sin a fháil, bhí tú ag déanamh go maith. Agus ná bí buartha faoi más rud é go raibh tú go hiomlán caillte, because tá sé an-deacair iad seo a fháil i d'aonar. Ag bogadh ar aghaidh go dtí ceist 5. Now, dúirt mé gan bacadh leis an cheist seo, bhí mé ag féachaint air arís, tá mé cineál den tuairim gur an rud a bhí siad ag iarraidh a rá, ach go ndearna siad praiseach de, ná i mbliana bhí an teocht is ísle 33 agus 1/3% den teocht is airde. B'fhéidir go bhfuil sé scríofa níos fearr ar an leabhar ar líne. Sin an tuiscint atá agam ar céard a bhí ag teastáil uathu, mar tá sé sin fíor, actually. An teocht i mbliana, sin iad na cinn gorma, an teocht is ísle, sin Eanáir, 5 chéim, Tá sé sin 33 agus 1/3% den cheann mí Meitheamh a bhí 15, mar sin 1/3 de. Tá 5, 1 trian de 15. So, ach dúirt mé gan bacadh leis sin mar níor dhearna sé ciall. Rinne siad praiseach de. B. Tá B freisin fíor. An teocht i mí Samhna i mbliana bhí sé ar an meán 50% níos airde ná anuraidh. So mí Samhna, yeah. Anuraidh bhí sé 4 chéim, 50% de sin 2 chéim. So i mbliana tá sé 2 chéim níos mó. Tá sé 6 chéim, nach bhfuil? So tá sin fíor. C. I mbliana bhí laghdú 40% ar an teocht ón meán i mí Meitheamh go dtí an meán i mí Meán Fómhair. So an raibh titim de 40% ó Meitheamh go dtí Meán Fómhair? Bhí titim, but ní raibh sé cothrom le 40%, so tá sin bréagach. D. Bhí laghdú 12.5% ar an teocht i mí an Mhárta i mbliana i gcomparáid leis an mí céanna anuraidh. Mí an Mhárta anuraidh bhí sé 9 gcéim, i mbliana tá sé 1 chéim níos lú, sin 8 gcéim, ach níl sé sin cothrom le 1 le 12.5, agus 12.5 sin cothrom le 1 ochtú, ní 1 naoú. So tá sé sin freisin bréagach. E. Tá sé fíor. Thar an 2 bhliain bhí an teocht ar an meán i mí Eanáir 80% den teocht ar an meán i mí Samhna. So an teocht ar an meán thar an dá bhliain i mí Eanáir ná 4 chéim. Leath bealach idir 3 agus 5. Agus i mí Samhna tá sé 5 chéim, leath bealach idir 4 agus 6. Agus tá 4 80% de 5. So tá sé sin fíor. F. Anuraidh, i mí Eanáir, bhí an teocht 33 agus 1/3, nó 1 trian, den teocht i mí Feabhra, mí Márta, gabh mo leithscéal. Tá sé sin fíor freisin, mar anuraidh, sin an ceann dearg, i mí Eanáir bhí sé 3 chéim agus bhí sé 9 gcéim i mí Mhárta, sin 1 trian de. So tá sé sin fíor. An dúshlán! Aon duine a raibh leo a fháil déanta? Arís, bhí sé casta go maith agus níor chabhraigh sé go raibh botún ann. An rud a bhí le déanamh ná bhí ort oibriú amach céard lena raibh siad sin ar fad cothrom agus dúirt siad le fáil amach cuir na freagraí in ord ón gceann is mó go dtí an ceann is lú. So bhí ort na huimhreacha ar fad a oibriú amach. So E, E fada, gabh mo leithscéal, sin cothrom le 2.015. I, bhí sé sin cothrom le 3.5. I, an I seo, bhí sé cothrom le 1.47. An S, bhí sé cothrom le 3. An M, bhí sé cothrom le 1.5. An O, bhí sé cothrom le 3.75. An I seo, gabh mo leithscéal, an C seo, bhí sé cothrom le 6. Agus an C seo, bhí sé cothrom le 2.25. 2.42. Tá mé ag féachaint ar an gceann mícheart a bronnadh. 2.42. Nuair a chuir tú iad sin in ord, bhí sé ag tosú leis an C seo, ansin an O, an I, an S, an C eile, an E fada, ach ansin bhí sé seo ceaptha. Sin an ceann is an seachtú ceann, seo é an ochtú ceann. Agus an focal a bheas ann dá gcuirfeá sa chur san ord sin ná coiscéimí. So bhí sé sin agus sin san áit mícheart. Ní chabhraíonn sé sin. Ar aon nós, an freagra atá ann ná, má ghlacann tú ceann, fágann tú ceann i do dhiaidh, céard atá ann? Coiscéim. Uh. There you go. Rinne siad botún ansin, rinne siad an iomarca spásanna. Ná bí buartha faoi, labhróidh mé libh arís.